من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah. Kita perlukan syukur pun napa Allah, kong Allah Taala hu ampih nyebar ba tgai hu stet ste matal mong ni ke. Mong ni tgai mani nyo kami le mong kung 9 na. Mong kung tgai tolo majlis ilmu, majlis mye mgưng Islam, mye mgưng po, mye gini, ila majlis ilmu, majlis dal pu pun tara berkat rahmat mu Allah. Hu meta sekadai rahmat mu Allah Subhanahu wa Taala mai pak tgai tepi kau. Ga ko hu pi lia ga tapi gang kuni mai ga tok sang, ga tok bam ni bam tih. Tak ketang ga hu pi. Ya tgai gai. Tapi hu pi ma tok le pang gưng gao rbo Allah Taala ya ko tgai mong ni gai ni ogai. Nah. Ini jelek pi lia mak ni nyau manfaat nyau pejai lo semap tgai. Ni ti un syukur napa Allah dak Taala gai mong tgai pi lia do 9 ke ni hu ma tok lam rezeki Allah dan hu ma tok. Kira kira nyau mat oh. Ya serai mesti. Nyambat ni cak tu ni ko mat. Alhamdulillah. Jeng malam ni tgai macam kepang surah Al-Kafirun bang. Bloh na ti hom dia mengurang surah An-Nasr. Nah, surah An-Nasri. Idza jaa nasrullahi wal fath. Tem dia mengurang Allah Taala rumdoh plai Mekah. Selah selai bloh ma jeng manusia ni nyeboh Islam keni ila hu msa ka o, hu kedah dang ka o, boh nam ka o nam kan, jeng phau nyu i boh Islam ni ila. I boh msa sok pip siam bia temoi la tolop ugama Islam ki to an po. Nyau pip kok dau selamat bia na nyeboh tele hagang boh tong ka o. Hu pom tai ka o, moh ka o, hu pom je ka o, doh meklau ka tum je o. Hu o na, jeng sebab Islam ki nyemen ha semengom nyo, ha semengom nyo ki siam bia. Hu mta celah rasa ina kedah hantar manusia o. Tamun tong ka o kan man. Jiran bedah tum lupo sa i, ya i ka kan, ya tong ka i pe. Kami pe na gang Islam nyo boh ugama Islam tu makani nyu siam nyu la kecah tu na, ting pho nyu makani. Kami plek dau. Plek dau tem suh dang baik duit temu ugama Allah. Jadi nyu pho lamba. Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Pin hai boh ye. Islam cap dam dah pro manusia nya tala Islam ni siam lo, siam lo nyu cak mau tong tong phong, tong tong grusa, tong tong hagang ke boh, tuang ke boh, klau ke boh, grusa ke boh, tong tong plai ke boh. Nah, macam apa ni cang kum dum kum kun Islam kan musuh. Tapi kan Allah Taala ya perkataan nya lemban, Islam boh le. Perfect English, perfect ia boh siam air kecah ye. Nyau kami le boh dau dam bai pemtai Islam ni, boh dau lui tuh je nah. Nya plek dau, nya plek dau ni ka o. Tgai hom suh ko ni, tet ke ko tet tem suh ka ye. No na ka phong Islam tu ye siam dia. Tong phong tgai tu ni ka tengah pap tgai ni ka tu. Ye le cekah sikit tum saka tengah pap tgai bab ya ni, na phong tgai siam dia. Duit mu Islam na, tong tong phong, tong tong phong. Jeng alhamdulillah, Allah Taala poh tun ye ni, pue tgai ni, hu selamat, hu gak boh ugama tgai tong phong, tong phong nau. Basat Allah Taala tu, hu pa ona, mesti cepat. Paja ka, kap cak makani, sahaja ni ni ke, entah ke zaman na. Yanan alhamdulillah, tgai ma pang lam ni asara surah Al-Kafirun bang. Surah ni ko Allah Subhanahu wa Taala patuan di pela Mekah gai, dalam ta jumlun enam ayat. Jeng tia tepi ka, baik. Lah kan baik ong, baik TikTok kan hom pah lai, baik ong. Baik, baik TikTok aga ayat, aga ayat kena. Ni siam piang te pang, te baik nan nan ong. Iba gai. Ayat pena kan ayat lek te dam om pen, ayat ni te baik. Mam tengah mam gai. Te dam busoh ke. Te baik ni kan ayat nyau pah lai, te pang pah lai, nyau tua nan na. Oh, tang baik na. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون. La a'budu ma ta'budun. Wa la antum 'abiduna ma a'bud. Wa la ana 'abidum ma 'abadtum. Wa la antum 'abiduna ma a'bud. Lakum dinukum waliya din. Alhamdulillah, tơkai hô pe Quran tŭ pi kâo nă. Alhamdulillah. Jing surah Al-Kafirun ni, đel sebab kông Allah Taala pơtrŭn mai tơkai tŭ pi kâo. Ni kơ mta het phao ñu wa sa. Anăn yơh kơ rơwiang gah Islam Nabi tơkai Muhammad sallallahu alaihi wasallam hŏng phŏng kufur, phŏng kafir Quraish, bangsa Arab anăn eng anăn yơh. Jing apilai Nabi tơkai tŭ ngă amal ibadat, yua kơ Allah Taala tŭ pơrai tơkai ngă mai tơpi anăn nă. Jing pô Nabi tơkai tŭ dakwah ñu, tŭ ƀi ñu, mê ñu, nư čô ñu, đăm ƀai ƀuh agama Islam wĕ, kŏn tơkai ƀuh Islam, kŏn tơkai čăp čuh Allah, či Allah sa pô yơh. Tơkuh pô Uzza, pô Zata kơ kă mlai jui. Yua pô rơbah Quraish mă kơni, đel ngă mơ̆ng ya mă kơni, ngă ñu Al-Lata wal Uzza. Ñu tơkuh pô anăn. Pô ya anăn. Jing Nabi tơkai tŭ dakwah pô ñu lĕ hơkuh jui pô ni nă. Yang mĕn bơni sa tai hơkuh pô ya kơ ôma ta hơ, hơkuh pô ya kơ ñu ni. Pô pơtao mĕn kơ mĕn tŭ lĕ khan kơ ñu čơnih čơnih. Ñu păng ôh. Ñu lĕ ñu pơtơkuh mơ̆ng ôh mŭ im tơlam yơh. Kơ jing mai kơ ta ƀuh kuh ni yơh. Hơ đa kơ kuh pô hơ, pô hơ ta kơ tŭ mlai ôh, ta kơ kê ka ôh anăn nă. Ñu či ôh ñu pơgŏm ôh. Jing anăn pô ñu ƀuh Nabi tơkai dakwah manusia gơ̆ ni, manusia tih, mlai plai ni plai tih, hô ƀăng gah ƀăng gah anăn jing. Pô ñu kơ rŭm jul aram gai. Ô Islam tơkai ni jing lĕ. Ñu kăn ta rơ̆ng mơm lĕ kơ ni. Islam tơkai ni kơ ta manusia tŭ mơ̆ agama ñu ƀi kơ, mơ̆ agama kơ Nabi mơ̆ ƀi kơ ni kŏn tơkai. Jing anăn ñu jao. Nao khăn ya Nabi Muhammad. Nao čô ča Nabi tơkai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kơ nao ya lĕ bĕ, ya i ƀi lĕ ong bô Nabi, ƀai Nabi anăn. Lĕ hơ khăn kơ. Mă ni khăn ƀi lĕ kâo hô tơgăp ao pơrai kơ hơ. Ha, kâo kơ tơ a kơ ni. Ƀuôn să kâo kơ pơrai hơ. Ha khăn ƀuôn să ngă ƀu kơ. Tơdah ha khăn mai tŭm riang kơ pơrai hơ tơpi mơ̆ nao. Jing Nabi hô pơgŏm ôh. Jing, ha kơ kông tơ đa ñu mĕm kơ ni kơ khăn pơrai, tơkai ni tơ. Khăm ñu lĕ pah pô agama ñu. Kơ pơtai tơ năm ya ta gưng pô ñu, lĕ siam ôh pô pô pơtao pô tơ năm ya. Nă, nă. Rơ̆ kơ ñu mĕm kơ ni khăm ñu lĕ. Ñu lĕ Muhammad pô păng ôh, ñu ni lah. Kâo kuh pô hơ ƀăng, ha thŭn, pô hơ mă kuh pô kơ thŭn lah. Ñu mĕm anăn. Jing blŏh mai. Nabi tơkai kơ rŏng čăm wahi. Nabi lĕ, khăm lĕ, kơ i kơ. Tơ Allah Taala pô kâo, khăn khăng tih đa čăm noi nai, jao ngai pơ, hŏng phŏng hơ ni. Nă nă, jing kơ rŏng čăm kơ. Hơtai mai pô ñu kơ hô, mơ̆ ta Nabi kơ, lĕ ƀai khăn pơrai Nabi ni, kuh pô ñu, Al-Lata wal Uzza. Pô yang ƀuh ñu. Tơdah pô ñu mă kuh Allah Taala ha thŭn, mă nai ha thŭn hơ kuh pô kâo, thŭn nao, kơ kuh pô hơ, mă nai slih kâo gah ƀăng anăn. Jing, ñu mă ta li ti tua, hơtai Allah Subhanahu wa Taala pơtrŭn wahi, rơ̆ kơ lĕ pơtrŭn wahi lĕ ƀi anăn. Kơ ƀi kơ ñu mă đŏ, khăn kuh pô gah ƀăng anăn. Jing Allah Taala pơtrŭn wahi lĕ, kul, khan kơ ñu lah hơi Muhammad. Ya ayyuhal kafirun. Hơi phŏng kufur, phŏng gah kông hô pơgŏm ƀu tơ tŭ agama Islam ôh, phŏng gah kông, ya lĕ. Kơƀăt hŏng agama Allah. La a'budu ma ta'budun. Jing Nabi khan tlao phŏng ñu lĕ. Kâo hô nao kuh, kâo hô nao ngă amal ibadat. Pă pô hơ, pă agĕ agĕ kông hơ tơkuh nao. Ya. Pă čơbăt pô Zata, pô Al-Uzza rơbah. Ôkô. Tơm pô lĕ kĕ đai Nabi tê lĕ: Wala antum abiduna ma a'bud. Dan phŏ hơi tŭ pi kâo anăn. Hô čang ƀĭ mă kôh. Hơki kông kâo tơ kôh ni ôgai. Phŏ hơi tŭ pi kâo čang ƀĭ mă kôh pô kâo kông kâo tơ kôh ni ôgai. Yani Allah kông kâo tơ kôh ôgai ni. Ngă amai bơta čini pô kâo ni neh. Hơi čang ƀĭ mă kôh pô kâo ôgai. Wala ana abidum ma abadtum. Dan dim tơ ôh. Kâo gang kông kơkôh, pă hơki kông phŏ hơi hŏk kôh anăn. Pi mă lĕ kĕ ulang ayat ni, yua kâo. Lĕ tŭ mă lĕ. Mă anăn ñu lĕ, kâo hŏk kôh ôh, hơki kông hơi tơ kôh, pô kông hơi tơ kôh anăn. Dan tŭ pi phŏ hơi ni, čang ƀĭ mă kôh ôgai, pă pô kâo kông kâo tơ kôh ni. Bơ̆n pi lĕ kĕ yua kông. Dan Tapi tak ki pơkhăng mă čơbah lĕ, lĕ tŭ hơbang lĕ ƀai, tapi lĕ hơbang kĕ, tapi pơnyemet, tapi kâo ñu čơbah lĕ, Nabi lĕ, kơmlah ni, hơbang ôn, tŭ hơbang kơmlah ni. Wala ana abidum ma abadtum. Kâo kơ̆n gang kông kơkôh. Kơ ñu lĕ, kâo lĕ kơ̆n gang kông kôh pô hơi ôh. Yă tơm yă lĕ, ƀă mta yua kâo ni khŏm yă lĕ. Kơ kôh pô hơi hô phải ta hô tui đaŏ čơbah lĕ ôn ni neh, khŏm yă yă ni neh. Kâo kơ̆n gang kông kôh pô hơi ôh. Wala antum abiduna ma a'bud. Pô phŏng hơi tŭ pi kâo neh, kâo kơ̆n gang jak mă kôh pô kâo ôgai. Khŏm yă hơi kôh pô hơi yơh neh, hô jak wĭn mă kôh kâo ôgai, dan pô hơi ôh neh. Tapi lĕ kôh pô hơi yơh, hơi yơh. Hơi jak, hơi kơ̆n gang kông mă sŏm jak kôh pô kâo ôh. Yua kơ jing lĕ anăn, yua pô ñu khĭn brơi tê ni, Nabi tê ni, sahă kâo ñu lĕ. Hơi Muhammad, kâo kôh pô hơi thŭn. Pô phŏng hơi tŭ pi kâo jak kôh pô kâo thŭn, pô Uzza, pô Lata. Pô ñu anăn hă thŭn ƀơ. Jing Allah Subhanahu wa Taala kơ čăp đăm tŭ anăn jing đăm, đăm ƀai kơ, đăm ƀai pơkhăng akidah rơbah kơ Islam kơ đei. Hô ach čơlôk čơlŏm pô či tŭ ôh. Tê či lĕ pô asa yơh, tê kăn yơh, rơkŭn iman mă kơ đei neh. Isa či Allah Subhanahu wa Taala. Či Allah yơh čơbah yơh. Hôm ta đai pô lĕ, ha, ti tŭ ñu či pô kơ hô ôh. Rŏng ti tŭ đai ti či lĕ malaikat, anăn kơ malaikat rơbah Allah men. Phŏng ñu anăn kơ ngă pŭ pơ Allah. Wahai mă tŭ anăn čem mă pơ rezeki mă mŭt ñu wai mă tŭ pi. Đai či lĕ ñu anăn kơ makhluk rơbah Allah. Anăn men. Hô kơ anăn či malaikat pô ôh. Pơmai tơ kŏn ti klao anăn či kơ. Či kitab Quran. Kơ kalam Allah. Quran kơ kĭn bŏk lui manusia tŭp tañ. Biă slŏk, biă kơ kă kơnă ôh. Kơ biă sơmdai rơbah Allah Subhanahu wa Taala, đai mơha čih sat. Či lĕ, Quran kơ či biă sơmdai rơbah Allah. Dan ti pă ñu či, ti pă anai, isa či Allah, či kitab Allah, ti dua či malaikat, ti klao či kitab, ti pă či Rasulullah. Jing či lĕ ƀă Nabi tê ni, či Muhammad ni či hơgei Nabi. Đa tơtŭ wahyu mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala, tui yă Jibril. Malaikat đa pơ wahyu ƀai kơ Nabi tê ai. Nabi ni hai kăn pô ôh. Gơ̆ đa tơ či ni kĭn či lĕ Nabi ni či Rasul men, či ni Rasul rơbah Allah men. Tê gah kơ tơtŭ wahyu mơ̆ng Jibril mai, pơkhăm manusia men, kơ tơ či lĕ anăn men. Hô kơ či ai tê kăl ôh, Nabi ni kơ či pô. Yă kơ Nabi, hô kơ ñu anăn ôh. Rŏ či mui či hai kiamat. Đai tŭ kơnao tê. Tê tŭ pi kah hoi kah tam ôh kah ƀôh. Tapi Allah. Đai tơ či lĕ gai anăn kơ pĭt či mta. Pi lĕ mta gai ni, mta gai kơnao tê gai yơh. Yua gai ni gai ngă amai pơtat, gai sa lơbong. Gai akhirat tê gai tơtŭ belasan sem kơ. Gai sŭk, gai san, gai belasan, gai sem kơ. Tŏ pă gai akhirat tê. Tơ ti năm ñu či lĕ jing či sem, ten ti či kơjah. Hô kăn tông hai gai ôh. Kĭn tŏ ngăn pô Uzza phŏng kơ ôh, phŏng kafir anăn kơ anai ôh. Tơ hô kăn tŏ lăm tơngan malaikat ôh. Tơ hô kăn tŏ lăm tơngan Nabi tê Muhammad sallallahu alaihi wasallam ôh. Kơ tŏ ngŏ Allah Subhanahu wa Taala. Gang kông čăm čun rơwăn mă pă tê ai. Anăn neh, ăt tơlơi či tê gai yơh. Pô ñu pơm tai tê gai yơh. Pô ñu gang pơgai tê wơ̆, neraka rơkơ surga. Čơmpôh kơ gang kông tê tŏ pơndoh san lăm dunia ni. Hô hai gang, ngă tê jing mai, hô hai gang, ñu pơgai amai pơtat, kơ mă Allah Taala, kơ hô ôh. Yua anai jing rơkŭn iman Allah Taala pơđai tê ni či. Lĕ gơ̆ng tŭ pi ni kơ Allah. Tŏng lĕ ngĭ, tŏng sĭ, tŏng tŭ pih, bơnatang kơyâo pơtao, blan agai sŭp tah tê ni. Kơ či kăm sĕt rơbah Allah. Đai ñu gang kông jing tê tŭ pi kâo. Pơ ñu tơ khan gai, ñu pơ tơ tiu tơ ñu pơ tơ tai, ñu pơ rezeki, ñu pơ ajan sŏp băp yang. Lăm Quran Allah Taala hô rai răp yai lô lô khan tê tŭ pi kâo. Anăn lĕ ngĭ, blan lăm gai tah tê ni, kơ či pơh tang, ƀing či lĕ, Allah yơh găp kơ pơjing ñu. Hŏk kơ lĕ yua phŏng wi či sa lĕ dunia anai jing mă eng eng, lagi anai jing mă eng, 3 liên thŭn, 300 liên thŭn tlao anai jing mă eng eng, hŏng ta čĭt thiệt địa, čĭt lĕ ăn, čĭt săm kă kơ ôh. Tê čăp anai pơčrna tê ngŏ lĕ lagi tông bu tông pông, tê đĭ ƀôh ôh, tê khua sa đĭ ôh. Tê đe ƀôh, nao ngŏ agai ôh, čăp anai khia gơ̆ng pông tơ ƀơ̆ng tê ôh. Tê khia tê lĕ tu sa mă pô anai lĕ ntôm nă tê tê bi kă anai wĕ. Su lĕ tu sa anai jing mă eng tông Quran anai yơh. Rơ̆k kơ tu sa anai găm jing ñu mĕ. Ƀă sĕn su lĕ, hă lĕ pô čul ngi ƀôh pô kê. Ƀă su ƀă, găm ngă tu sa nô kê, ăn či pil lĕ. Hai pô ñu hai tui nê. Ƀă su lĕ hai ngă tu sa anai, tê anai mĕm kôrê, rơ̆k kơ mĕm, nai mă kơđah, mĕm lô. Su lĕ hai đe ƀôh ƀô̆ lô, ôh. Ƀô̆ čơpă ngă tu sa đe ƀôh tŏ. Đe ƀôh. Yua đe ƀôh hui thâo lĕ gơ̆ anai. Hă lĕ kôrê gơ̆ ngă. Ŭ tơ hă. Ƀô̆ ñu pơ, čơpă kơ ngă tu sa ƀô̆ ñu pơ. Hơ thâo ê, ñu thâo ôh. Ñu thâo ngă. Ñu thâo ngă bui ñu gơ̆n ah lĕ pơlim tê gơ̆ ngă. Bui ñu thâo lĕ tê gơ̆ng. Ƀă pô lĕ hai kơđah kôrê, kôrê, čơpă đah. Tapi bui ñu thâo lĕ gơ̆ ngă. Su lĕ ñu ƀôh ngă tơm ta kơ ñu kê. Ñu ƀôh ôh. Ñu ƀôh ngă ôh. Tapi ñu rŏm ñu thâo lĕ, tơm anai. Ñu đe jing mă eng ôh tu sa anai nah. Mtơlao ôh, mơ̆ng sơman mtơlao đe hai ka ngă tu sa ƀôh hai ka. Pơčeh kơ jing teknologi ka jing ôh nah, hai ka ngă ôh. Anai teknologi tơm nơ̆ kơ pĕ klông kơ anai ngă mă jing anai jing. Anai wi či sa anai ƀơ̆ng kăt. Ñu tơtui skua anai wi či sa anai ƀơ̆ng kăt tu sa anai. Ƀôh gŭm ñu eng ka ƀôh anai wi či sa ƀơ̆ng kăt tơl mĭn. Păn đe, đe sa lah jing ñu ƀôh ôh, ñu ƀôh mă, ya ôh, bơni. Jing gơ̆ ngă mă kơ anai, tê gơ̆ ngă. Ngi kơ ya ka ngai. Allah čul ngi, Allah čul lŏ, Allah jat anai. Pĕ mă lĕ. Ñu jing sơman hă, yua lĕ seri pô ôh, ƀôh pô jing ôh pĕ. Pĕ thâo lĕ, tơl pi ngi anai lŏ anai manusia anai, tơkai kơ yap ta tơpi lĕ, tơ čung bing tơkai anai, sŭp ta ngi. Agai pĕ anai či anai. Tê găp jing yơh. Hŏk kơ ngi ñu jing mă eng ôh. Hă pơ̆n kơ yap jing mă eng ôh. Hŏk kơ lŏ mă ñu tơmô mă eng ôh. Ngi ñu jing mă eng, tê agai, tê system, tê čơpă. Rơbăp. Lĕ ăt kơčah rơbăp Allah Taala ñu jing mă agai mlam rơbăp anai. Pơtrei dê mơ̆ pơjai mơ̆ng Allah Taala lô lô. Mơ̆ phăl pơjai mơ̆ng agai rơbăp Allah. Mơ̆ phăl pơjai mlam rơbăp Allah, tơ đih, tơ sơmă, tơ tăp, hai ƀôh ôh. Khun agai mơ̆ tơ ngă ƀơ̆ng đĭ lĕ anai mtô. Mơ̆ phăl pơjai rơbăp Allah Taala mơ̆ng agai pô ñu lô lô. Pơgơ̆ng kơ jing tê tơ lĕ, tơgăp tơ pi anai lĕ hŏk pô jing ôh. Ƀai kơ tơgăp kơ pĕ kơ pŏk anai, nao pơai tơmlai lĕ Čơpŭn, nao pơai tơmlai lĕ Amêrik ngă. Tơgăp. 10 tơla soh, nao pơai tơmlai mơnuih. Ƀô̆ mta đưm ti yăk. Mă čĕ ngi lĕ ngă pi anai. Pô Allah ngă ngi mă đưm ti yăk, pô tê pi čĕ tơmlai thŏk lĕ hŏk hai ngă ôh wơ̆. Čĕ tơmlai lĕ dunia anai jing mă eng wơ̆. Yua sĭt anai khia tăng ôh. Yôm dunia anai čĭt yŏ. Tu sa anai hŏk thâo kiă anai ôh. Tapi pơgĕt tơ pơgĕt tơmlai dunia anai tơ mu tơ gŭp tơkai mă kơ lĕ tơkai anai jing mă eng, lĕ tơkai anai jing mă mơkra. Pô jing tơmlai manusia anai ôh ča ƀơ̆ng phăt. Tê ka sĭt anai khia ngŏ bơnatang tơ pi. Tapi tơkai sĭt anai khia eng lĕ tơkai anai jing mă mơkra. Kra ñu pĕ ngă ƀi anai, pơh ata mi, ata mi, yua mă tơ̆ng pă anai, pă anai tơ̆ng, tơ̆ng wi thâo pĕ ƀi anai, mơ̆ pla ƀi anai, čuh pla tơkai joh, jing manusia thâo sĭt anai khia, ngă tu sat, ngă sơphơi, ngă sŭng ngă ti nô. Pô jing ngi ôh ča ƀơ̆ng phăt, ñu pơai tơmlai lĕ. Ôh, ngi anai pĭt čim tê pô jing yơh. Păn lĕ ka thâo kơ hai ôh, thâo kơ pô tơm lă ôh. Ñu anŭn kơ ƀă sĭt, anai ñu lĕ hŏm tê ôh. Yua lĕ tê lĕ pô tơm ngi. Anai wi či sa ñu đĭ nô, ngi phăt ñu lĕ hŏk kơ ôh. Ñu tui đan yơh ƀă tao năm rŏt. Ñu mơ̆ tơman phĭt ôh anai, ñu kơ đĭ nô ngi tuah pô yơh anai yơh. Ñu đĭ nô phăt lăm hŏ akah ƀă, NASA ñu rŭk rŏk, săp yơh, čum bênh, pĕt pơphŭp, atum tum đa pô jing, yơh ƀôh pô ôh. Nao nao kĕ phăt mơ̆ng pơli, pleh čan, pleh tin nao lơhô, nao sŭp, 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 sŭp nao. Yua lĕ, dunia anai hŏk kơ ôh. Lăm hŏ sŏn, nao tơ nao yơh, hŏk kơ mơ̆n, hŏm tê ngi ôh. Kơ anai čĕ lăm hŏ tơ tê, lŏt nao tơ nao nao, đĭ nao mơ̆n. Anai ka rŭt, yua ƀă tuah, rơbăp phŏng ñu ôh sa tuah mă kơ anai. Tapi Allah Taala hŏk izin pơ ñu tuah ƀôh ôh. Ya. Yua anŭn tơ mơ̆ng kơ anai wơ̆t. Anŭn gơ̆ ñu, ñu či či ôh. Tapi Allah Taala pơai phoh tang čơƀah lĕ krup kruan, sebab tơkai manusia anai ƀu aka sĭt anai khia. Yua kơ pô lĕ kâo jing hơ mai. Ŏng tui yua em ni. Em ni blŏng jing hơtŏ tơgah. Hơtŏ tơgah jing hơtŏ lô. Hơtŏ lô blŏng jing manusia. Hŏ pă blan ƀăng kơ Allah Taala čĕ ñu ƀe. Pô hŏ sơnăn blan Allah Taala đĭ pui. Pô tơ rư̆ ruah ƀăng hơjĕt ƀăng hơjĕt hă ƀăng čơƀah lĕ tui anai kơ. Pô ñu tơ srai či ƀôh. Trĭs đei ka pisot đa či srai ƀôh ñu. Ƀôh yua Quran yua yang kơ. Tapi ñu pô Allah Taala jing dunia ôh. Ƀơi ñu Allah Taala jing dunia anai, ñu mesti ñu mơ̆ Islam ñu, yua kơ tơkai anai yơh, ñu či pô sa yua kơ tơkai anai, tapi phŏng ñu anai, rơ̆ng ruh, rơ̆ng čeh rơ̆ng ruh. Hŏ pô tui ôh. Wala pô ñu ƀuh phoh ta čeh sơđai ñu ƀuh kđeh. Zaman ni, jơ zaman tê jơ kă ñu. Mơ̆ng zaman Nabi, Nabi ta khan čeh sơđai. Hơdê Nabi tŭ mjek khan, pơnjot ƀăp yang, ñu thâo. Tapi ñu pô ôh. Ñu pô tui ôh. Ilan surah ni, jing tŭ mjek, mjek asa sa lĕ, pô Nabi ta khan lĕ, pô ta khan Nabi lĕ, hơi hô jak mă kơ pô kâo ni. Tơ nă kâo kâo khân gai kông nă kâo pô hơi ôh gai. Lakum dinukum waliya din. Kơ bĕ, ƀañ čăp ka jŭm rŭm jŭm riah ka năt čô čam kơ ni, hăng pô lĕ, hơi kơ bĕ hơi ngă ti hơi nă. Ôh kơ mă kâo ka ngă ti kâo nă. Ƀañ čăm tơ ček ka hăng yang thon pô kâo ka nă kâo pô hơi, pô hơi mă kâo pô kâo čăp ƀañ ah. Nă pô ƀañ čăp tơ lĕ lakum dinukum waliya din. Khan ñu nă hơi Muhammad ƀañ čăm jơ lô. Ôh kơ mă hơi, hăng ngă nă, ngă ƀơ̆ng ngă nă. Nă, kơ nă kâo pê đeh pô tao đeh pô mưh đeh. Kâo, lakum waliya din, ƀu kơ mă kâo, pi kơ ngă kâo nă, kơ kâo pô, kơ či pô, kơ ƀơ̆ng, tŏng kâo. Năn čăp surah klem sa rơbôh Al-Kafirun. Năn sebab kông đa Allah Taala trŭn surah ni mă, kơ phŏng Quraish mă ček Nabi ti ni, kâo pô ñu thon, ten phŏng ñu mă kâo pô ti ha thon. Maka Allah Taala kâo čăp đăm trŭn surah ni, đa ƀai khan rai đa ôh. Hơi čăp ƀai kâo pô kâo ôh, ten kâo mă čăp ƀai kâo pô ôh. Ôh kơ mă hơi ngă ti hơi nao, ôh kơ mă kâo, kơ ngă ti ôh kơ mă kâo. Truh hai, năn fadilat surah ni, ong mă mai, jak thâo lĕ. Ya kơ pĕ surah ni, Allah Taala pĕ pala kơ ñu, semua ha sa piak pă nai Quran. Selalu tê tơ surah Qul huwallahu ahad, ha sa piak klâo. Hŏ lĕ tơ pĕ ha sa surah năn, Allah Taala pĕ pala nĕ. Ha sa piak klâo nai Quran, jĭ hăm tơ Quran. Tơ surah Qul ya ayyuhal kafirun ni, ha sa piak pă nai Quran, ƀă sĭn tơgai yang kơ pĕ surah ni. Ini jing ong mă tem tơlao yang pĕ surah pơnă pơnă ni đô nă. Lĕ kĕt thâo čơ tah ôh kơ jao, lĕ kĕt guah čơ surah ni đa sa lĕ pơnă, tơ ñu klem kơ jao wai, nă nă. Kơ jao, surah ni pô mie lĕ ha sa piak pă tê pala ñu nă. Jĭ lĕ khăm mie lĕ tơ pĕ pă ƀañ čăp, ñu semua hŏng tơmăt pala ñu pô Quran. Jĭ lĕ Qul huwallahu ahad tơ pĕ klâo ƀañ čăp, ñu semua tê pala pĕ pô Quran. Pơ nao jing tĕ tŏng ti Nabi đa pĕ surah ni. Nabi pĕ surah ni kơ Nabi đa pĕ semiang sunat subuh. Nabi pĕ Qul ya ayyuhal kafirun rakaat ti sa. Truh rakaat ti dua kơ Nabi pĕ Qul huwallahu ahad nă gai. Ten ta mă rep kơ jơ̆ năn gai. Ten đăm pĕ kơ Nabi či pi umur, ya tŭm ya tơlao lĕ. Sĭt nia đa Allah Taala wĕ tha nă pă Nabi, tơ Nabi khan ni kĕt Fatimah, nă Fatimah hian. Lĕ yah. Či nă yơh nă. Maka Nabi kơ čăp đăm pơngrưng amai pơtat, pơngrưng buah đa Allah Taala pơdai mă kơ ni, ngă ñu măt čŏt, ngă ñu lu păp lu. Či Nabi semiang pĕ sĭt lĕ kăm, Qul ya ayyuhal kafirun, Qul huwallahu ahad. Tơlao subuh, ten sunat ata mă rep. Ten sunat kai kai nă kai. Pơ năn pala, sơmrap surah Qul ya ayyuhal kafirun. Pơ năn surah ni kai, faedah ñu pĕng ka, tơkai amal ñu ka tơ. Tơlao tơmơ̆ đei, tơ pĕ ñu, tơ pĕ Qul. Či Nabi lĕ, ya nai đa ñu pĕ Qul ya ayyuhal kafirun, pĕ kơ ñu tơmơ̆ đei. Kơ Nabi lĕ, lĕ năn phat mơ̆ng syirik. Krit sơngai mơ̆ng syirik ye gup ñu. Pơ Nabi lĕ ya kông pĕ Qul huwallahu ahad. Nabi lĕ, wajib mă surga. Yua Qul huwallahu ahad ni, khăm yua pô, ya pô ha sa. Allah Samad pô năn kông jak manusia pơ̆ng piak nă pă ñu. Lam yalid wa lam yulad, pô năn hŏm tơ nê ten pô hŏm tơ mê ôh. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, pô năn hŏm tơ hŏn hai, ha gang đa ƀai kơ sang dunia, đa ƀai kơ sang manusia ni hŏ ôh. Pô surah ni, ƀañ ček akidah tauhid gai, tơ ƀañ ček mơ̆ng amal gai. Pô kơ ha sa, năn amal ibadat kông kơ tơngă ni, hơi ček ƀai mơ̆ng ngă ôh, čơlŏ čơlăm kơ ôh. Ten amal ibadat kông hơi tơngă ni, kâo kơ hŏm mơ̆. Tŭ wơ tui hŏ gai. Năn nă tŏng tai kia ngă ôh, či pô ha sa yơh, hŏ či pô pô tao ti ôh yơh, amal ibadat kông tơngă ni, hŏm mơ̆ nă čơlŏ čơlăm ngă pơti hai, ngă pơ pô hai, hŏ ôh gai. Năn surah ni pơdao đĭ ti nŏ tua. Tai hŏng tŭ wơ kơ ñu. Ta Qul huwallahu ahad, ikhlas pô ha sa kŏt. Ini pô lĕ, gah năn kông pĕ surah ni, tơmơ̆ surga. Gah năn pĕ Qul ya ayyuhal kafirun, tơlao pơti. Pĕ tơmơ̆ đei, gah năn phat klah mơ̆ng syirik hŏng Allah Subhanahu wa Taala. Jadi dua surah săm khăn lŏ mơ̆ mai. Nanti Nabi tanya, Nabi mă đeh kơ bĕ Qul ya ayyuhal kafirun, Qul huwallahu ahad, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas. Kơ mă 10 ngăn kĕt, pô kơ ta săm lŏ, kơ uă ƀă, uă rup, uă sate, uă pong, uă đe lhôt. Haki kơ uă sa, uă klap, uă. Kơ mă ta ngăn kĕt. Đeh nao. Anăn jing surah anei săm khăn lŏ, ong mơ̆ mai, tia bĕ lăn smiăng, kơ hơpah lăn lŏ, tia bĕ amal, pil kung tia tơmơ̆ đeh kơ, tia anei klah mơ̆ng syirik nao pơ Allah Subhanahu wa Taala gai. Yua anăn tia jă kơ amal nah, tia lăm tơmơ̆ đeh, tia jă bĕ surah anei kam kam, Qul ya, Qul huwallahu ahad, rơhôt kơ tal Qul a'udzu birabbin nas. Yua bơni kơ sunnah čang tŭng wơ Nabi tia ngă, anăn tia anei umat Nabi tia Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kĕt bĕ kơ tia ngă, či lĕ kung siam siam, sngap tia jă tia tui, haki kơ Nabi tia ngă, bĕ tia ngă anăn. Anăn atah anei yơh, hŭp nu lăn, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ơ.